Kochana mamo, dziękuję Ci za Twoją anielską cierpliwość, za ogromne wsparcie w podejmowaniu trudnych decyzji, za rozmowy i Twoje rady. Dziękuję Ci za to, że dawałaś mi poczucie bezpieczeństwa i tworzyłaś to ciepło w domu. Dzięki Twojej pomocy i wsparciu miałam beztroskie i szczęśliwe dzieciństwo. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her... Kochana mamo, chciałbym Ci podziękować za całe ciepło, jakim obdarzyłaś mnie od najmłodszych lat. Za to, że w naszym domu zawsze mogłem czuć się bezpiecznie i odetchnąć po ciężkim dniu. Chciałbym Ci podziękować też za to, że mimo, że wszystkim dookoła chciałem uświadomić, jaki jestem samodzielny, zawsze mogłem liczyć na Twoją pomoc. Kochany tato, dziękuję Ci za zachęcanie mnie do podejmowania odważnych kroków, za wsparcie w osiąganiu celów i niezłomne przekonywanie o tym, że kolejne drobne upadki nie osłabiają, a wzmacniają. Dziękuję Ci za to, że mimo jakiegokolwiek problemu Ty zawsze znajdziesz powód do śmiechu i umiesz nim zarażać. Dzięki Tobie nauczyłam się walczyć o siebie i o swoje zdanie. Dziękuję Ci za nasze wszystkie wspólne podróże i możliwość poznawania świata. Kochany tato, chciałbym podziękować Ci za to, że byłeś dla mnie zawsze mężem i ojcem godnym do naśladowania. Mam nadzieję, że moje dzieci będą kiedyś mogły powiedzieć to samo o mnie. Dziękuję Ci również za to, że nauczyłeś mnie ciekawości świata. Dzięki Tobie też nauczyłem się fachu i mam nadzieję, że budowa naszego wymarzonego domu nie przysporzy nam żadnych problemów. Kochani rodzice, dziękuję Wam za Waszą ciężką pracę, dzięki której niczego w życiu mi nie brakowało. Za uświadamianie i pokazywanie, co tak naprawdę w życiu jest najważniejsze. Miłość, wiara i rodzina. To, aby być dobrym i prawym człowiekiem. Byliście, jesteście i będziecie dla mnie wzorem do naśladowania. Wzorem kochającego się małżeństwa. Przez 26 lat wkładaliście ogrom pracy i energii, abyśmy wyrośli na dobrych ludzi, dla których najważniejsze jest to, co w środku, nie na zewnątrz. To dzięki Wam wiem, że najcenniejsze jest to, by kochać i być kochanym. Dziękuję Wam także za moje najlepsze na świecie siostry, na które zawsze mogę liczyć. I za to, że cokolwiek by się nie działo, gdziekolwiek bym nie była, to Wy zawsze jesteście, czekacie i martwicie się. Stworzyliście dom pełen uśmiechu, miłości i zaufania, do którego z wielką przyjemnością będę zawsze wracała. Dziękuję Wam za wartości, które cenić mnie nauczyliście i za to, kim dzisiaj jestem. Dziękuję za Wasze oczy, które z miłością na mnie spoglądają i za Wasze dłonie, które się o mnie troszczą. Za wychowanie i serce, bo dzięki nim wiem, co to znaczy kochać i być kochanym. Za wszystkie lata rodzicielskiej miłości i opieki, a przede wszystkim za to, że po prostu jesteście. Daliście mi wszystko to, co najlepsze może dać dziecku rodzic. Bardzo się cieszę, że to właśnie Wy jesteście moimi rodzicami. Kochana mamo, kochany tato, chciałbym Wam podziękować za to, że stworzyliście mi i Mateuszowi dom, o jakim wielu nawet nie marzyło. Chciałbym Wam podziękować za możliwość wykształcenia i pozyskania niezbędnych umiejętności, które pozwolą swobodnie zadbać mi o byt mojej rodziny. Chciałbym Wam też podziękować, że wychowaliście mnie na człowieka, którego zalety na tyle przyćmiewają wady, że Natalia zechciała zostać moją żoną. Kochani rodzice, kochamy Was.